Сывлӑх сунатӑп Чӑваш наци телевидени эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Дмитрий Митяев. Экономикӑн аслӑ шкулӗ ирттернӗ тӗпчевсем тӑрӑх Чӑваш Республики инновацисене аталантаракан тата вӗсемпе анлӑ усӑ куракан Раҫҫейри чи лайӑх пилӗк регион шутне кӗнӗ. Рейтинга хатӗрленӗ чухне экспертсем тӑватӑ фактор шута илнӗ. Ку вӑл наукӑпа техника никӗсӗ, влаҫсем тытса пыракан инноваци политикин пахалӑхӗ, инновацие аталантармалли социаллӑ экономика условийӗсем тата вырӑнти инноваци ӗҫӗ-хӗлӗ. Малашне республикӑра пурӑнакансем электронлӑ майпа патшалӑх пулӑшӑвне илме пултараҫҫӗ. Ун валли ҫӑмӑллӑх кӳрекен пӗрлӗхлӗ патшалӑх порталне кӗрсе электронлӑ майпа документсене тӑратмалла ҫеҫ. Паянхи куна муниципалитетӑн икӗ, патшалӑхӑн 17 органӗн электронлӑ ҫӑмӑллӑхӗпе усӑ курма май пур. Вӗсен шутӗнче вӗрентӳ, сывлӑх сыхлав тата культура министерствисем, Шупашкар хула администрацийӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен патшалӑхӑн тата муниципалитетӑн 25-шер органӗ халӑха электронлӑ пулӑшу илме майсем туса парӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫынсем ытларах ӗҫпе тивӗҫтерекен служба порталӗпе усӑ кураҫҫӗ, тет электронлӑ технологи пайӗн пуҫлӑхӗ Ирина Никонорова. Ҫынсем ытларах ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ кураҫҫӗ. Тӗслӗхрен, паспорт илес тӗлӗшпе ҫемье ҫавӑрас чухне заявлени пама тата ӗҫ шыранӑ пирки заявлени ҫырма пулать. Ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курас тетӗр пулсан порталта регистрациленмелле. Регистрациленме паспорт, пенси страхованийӗн свидетельстви, харпӑр хӑйӗн электронлӑ почти ҫеҫ кирлӗ. Хӑвӑр электронлӑ кабинета уҫнӑ чухне ҫӑлтӑр лартнӑ пушӑ клеткӑсене тӗрӗс тултармалла. Хальхи вӑхӑтра Пӗрлӗхлӗ патшалӑх порталӗнче 10 000 ҫын регистрациленӗ, пулӑшу ыйтса 25 000 заявлени ҫырнӑ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Паян 19 сехетте 30 минутра наци телевидени эфирне Наталья Володина ертсе пыракан «Бумеранг» ток-шоу тухать. Программӑна пахалӑх ыйтӑвӗсене халалланӑ. Студи хӑнисем Чӑваш правительствипе Пӗтӗм Раҫҫейри пахалӑх организаци йӗркеленӗ форума хутшӑнакансем. Эфира программа тепӗр хут паянах 23 сехетте 30 минутра тата ноябрӗн тӑххӑрмӗшӗнче 20 сехетте 30 минутра тухать. Чӑваш наци радио эфирӗнче тухакан Тӑван ҫӗршыва тупа тӑватӑп кӑларӑм черетлӗ конкурс ҫӗнтерӳҫи. Программа пӗрре кӑна мар Раҫҫейре палӑрнӑ. Патриоты России тата Щит России конкурсӗсен лауреачӗ пулнӑ. Хальхинче кӑларӑм авторӗн Родион Архиповӑн ӗҫне чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви йӗркеленӗ «Созвездие мужества» фестивалӗнче пысӑк хак панӑ. Фестивале йӗркелесе янӑранпа тӑватӑ ҫул кӑна пулин те унта хутшӑнакансен йышӗ ҫултан-ҫул ӳсет. Ӑна чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви виҫӗ тапхӑрпа ирттерет. Чӑваш наци радиовӗн программи Атӑлҫи округӗнчи регионсен хушшинче чи лайӑх тишкерӳллӗ радиокӑларӑм номинацире ҫӗнтернӗ. Эпир туятпӑр, пурнӑҫ пирӗн пӑтрашӑнса кайрӗ, самана ҫав тери тӳнтерле ӗҫлет. Ҫавӑнпа та Тӑван ҫӗршыва юратасси, хамӑр атте-аннене юратасси, хамӑр ҫуралнӑ киле юратасси вӑл тӗп вырӑн пулса тӑмаллине эпир хамӑр радио урлӑ тӑтӑшах каласа тӑрасшӑн. Ку енӗпе вара Родион Константиновичӑн программи чӑннипех те пысӑк ӗҫ пурнӑҫласа пырать паян. Журналистсен ӗҫӗсене сӑнарсенче ҫынсене ҫӑлнӑ чух паттӑрлӑх еплерех палӑрнине пӑхса хакланӑ. Родион Архипов передачин тӗп сӑнарӗсем – тӗрлӗ ӑру ҫыннисем. Эфира вӑрҫӑ паттӑрӗсем, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине, Афган тата Чечен вӑрҫисене хутшӑннисем тухаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах кӑларӑмра шкул ачисене патриотизм воспитанийӗ парас ӗҫӗ-хӗле те анлӑн ҫутатаҫҫӗ. Ҫак ӑрури ҫынсем вӗсем тӳрремӗнех тухса тӑмаҫҫӗ, вӗсем пӗр-пӗринпе ҫул урлӑ, ҫул самана видимо урлӑ хутшӑнса калаҫаҫҫӗ. Вӗсем питӗ интереслӗ тухса тӑраҫҫӗ пирӗн ума. Хӑйсем еплерех ҫын пулнипе кӑна мар, вӗсем пурнӑҫ ҫине еплерех пӑхнипе те, паянхи пурнӑҫ ҫине, ӗнерхи пурнӑҫ ҫине танлаштаруллӑ пӑхнипе. Епле пулсассӑн та, пурнӑҫ епле пулсассӑн та ҫак патриотизм текенни ун валли вырӑн юлмаллах теҫҫӗ. Паллах, кӑларӑма эфира кӑлармашкӑн пӗччен хатӗрлеймӗн. Журналист пухнӑ материалпах ӗҫ пӗтмест. Кайран сасӑ режиссерӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Радиоэфирта телекураври пекех ятарлӑ сасӑсемпе пӗлсе усӑ курмалла. Унта тӗрлӗ эффектсем те пулмалла. Ҫавӑнпа та ҫак ҫитӗнӳ Родион Архипов шучӗпе пӗтӗм коллектив ҫӗнтерӗвӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Андрей Спиридонов. Паян тӗп хулара республикӑри общественноҫ представителӗсем Шупашкар районне туса хунӑранпа 85 ҫул ҫитнине чаплӑн уявларӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ юбилейра хатӗрленӗ репортажпа эпир ыран паллаштарӑпӑр. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн археологи пайӗ ҫулталӑкри тӗпчев ӗҫӗсене пӗтӗмлетрӗ. Республикӑри тӑватӑ районта археологсем шырав ӗҫӗсем ирттернӗ. Хальччен курман ҫӗнӗ япаласем тупнӑ, интереслӗ тӗпчевсем тунӑ. Виҫӗ ӗмӗр каялла ҫынсем, паллах, пачах хурӑх тӗнчере пурӑннӑ. 1000-2000 ҫул каярахри тӗнче тӑрӑмне ҫӗр ӑшӗнче ятарлӑ шырав, тӗпчев ӗҫӗсене ирттермесӗр пӗлеймӗн те. Археологсем ӗлӗкхи масар, асӑну вырӑнсене, хула ҫумӗсене тӗпченӗ. Ӗҫ пӗр вырӑнта темиҫе кунта вӗҫленмест. Сӑмахран, Улатӑр ҫумӗнчи Утюж вырӑнӗнче ҫиччӗмӗш ҫул шыравсем ирттереҫҫӗ. Унта хӑйне евӗр археологи комплексӗ вырнаҫнӑ. Ҫав вырӑнта тӗрлӗ тапхӑрта тӗрлӗ халӑх пурӑннӑ. Чи пӗлтерӗшли Ҫӗрпӳ ҫывӑхӗнчи Шолмӑ вырӑнӗ. Республикипе те, тен, ҫӗршывӗпе те кун пек вырӑн тупаймӑн. Палӑк ҫул тапхӑрӗнчен юлнӑскер. Унта 11-12 пин ҫул каяллах ҫынсем пурӑннине палӑртаҫҫӗ археологсем. Хальлӗхе чултан тунӑ ӗҫхасем, сунартан тытса килнӗ чӗрчунсен шӑммисене тупнӑ. Тӑваттӑмӗш палӑк вӑл Шупашкар районӗнчи Шӗнерпуҫ ялӗ патӗнчи Киремет. Киреметре киреметсене эпир унччен тӗпчемен археологсем. Ҫавӑнпа та ку питӗ паллӑ пулӑм тейӗпӗр кӑҫалхи. Ҫак киремете шел пулин те хура текен археологсем ҫаратма тытӑннӑ, тӗрлӗ укҫасем тупнӑ тата ытти авалхи япаласем. Вӑхӑтра ӗҫе пикеннӗрен пахалӑхлӑ хатӗрсене сыхласа хӑварма май пулнӑ. Унта тимӗртен, пӑхӑртан, кӗмӗлтен тунӑ укҫасем, тӑм чӳлмек катӑкӗсем нумай тупнӑ. Ҫӑва вырӑнсенче тупнӑ хатӗрсем вара темиҫе ӗмӗр иртсен те лайӑх упранса юлни тӗлӗнтерет. Хӑш-пӗр япаласене кӑтартма пултаратпӑр. Ку ҫак Вӑрнар районӗнчи Кивӗ Масар, Кивӗ Ҫӑва ҫинче тупнӑ пӗрремӗш ӗмӗр вӑхӑтӗнчи виле шӑтӑкӗнче тупнӑ япала. Ӑна эпир шутланӑ тӑрӑх, литература тӑрӑх калама пултаратпӑр, кӑнтӑр кӑнтӑртан илсе килнӗ кунти халӑхсем. Ӑна вӗсем хӑйне евӗрлӗ усӑ курнӑ. Вӑл кӑнтӑрта тӗкӗр пулнӑ пулсассӑн, кунта вӑл хӑйне евӗрлӗ тум эрешӗ пулма пултарнӑ. Археологсем палӑртнӑ тӑрӑх, вӑтам ӗмӗр япалисем чи пӗлтерӗшлисем. Вӑл вӑхӑта тишкерсен халӑх кун-ҫулне, ӗҫӗ-хӗлне пӗлме пулать. Палӑксем чылай. Чӑваш Республикинче ҫеҫ 2000 палӑк вырӑнне тупса палӑртнӑ. Вӗсенчен хӑшӗ арканнӑ, хӑшӗ арканса саланса пырать. Ҫавӑнпа вӑраха ямасӑр тӗпчевҫӗсем туса ӗлкӗрмелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Татьяна Филатова, Евгений Анисимов. Раҫҫейре пурӑнакансем паян историре палӑрса юлнӑ пӗлтерӗшлӗ пулӑма аса илме пултараҫҫӗ. Шӑп 95 ҫул каялла ҫӗршывра Октябрьти Аслӑ революци пулса иртнӗ. 1991 ҫулччен вӑл патшалӑх тӗп уявӗ шутланнӑ. Социализмлӑ Совет Республикисен Союзӗ аркансан ӑна паллӑ тума пӑрахнӑ. Апла пулин те ноябрӗн ҫиччӗмӗшӗ Раҫҫей историйӗнчи паллӑ кун шутланать. Ҫакнашкал саккуна икӗ ҫул каялла ятарласах йышӑннӑ. 1917 ҫулхи октябрӗн 25-мӗшӗнче ҫӗнӗ календарьпе ноябрӗн 7-мӗшӗнче Питӗр хулинче пулса иртнӗ пӑлхав Раҫҫейӗн кӑна мар, ытти ҫӗршывӑн малашнехи аталанӑвне те тӗпрен улӑштарнӑ. Истори тӑрӑх паллӑ, рабочисем, салтаксемпе матроссем ҫав кун хӗллехи кермене хупӑрласа илнӗ. Вӑхӑтлӑх правительствӑна аркатса совет влаҫӗ туса хунӑ. Капитализм обществинче пуҫ пулса тӑракан класа тӗп туса пролетариат диктатурине йӗркеленӗ. Революци коммунистсен партийӗн пуҫарӑвӗпе пулнӑ. Ӑна вара ун чухне Владимир Ленин ертсе пынӑ. Шупашкарта совет влаҫӗ тепӗр пилӗк кунтан октябрӗн вӑтӑрмӗшӗнче йӗркеленнӗ. Ҫулталӑкран ҫӗнӗ вӑй мӗнпур Чӑваш Ене ярса илнӗ. Большевиксене Иван Кадыков, Александр Косырев тата Илеодор Филиппов ертсе пынӑ. 1920 ҫулхи февраль уйӑхӗнче коммунистсем хӑйсен пӗрремӗш съездӗнче чӑваш автономине йӗркелес ыйтӑва сӳтсе явнӑ. Вӑхӑт иртсен вӗсен пуҫарӑвӗпе Чӑваш автономи облаҫӗ ҫинчен декрет йышӑннӑ. Ӑна Владимир Ленин хӑй алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Политиксемпе тӗпчевҫӗсем Октябрьти революцие тӗрлӗрен хаклаҫҫӗ. Пӗрисем шучӗпе ун хыҫҫӑн ҫӗршывра ирӗклӗ ӗҫ, тӑнӑҫлӑх хуҫаланма тытӑннӑ. Улпутсен вӑхӑтӗнчи танмарлӑх пӗтнӗ, кашни ҫын тӳлевсӗр пӗлӳ илме пултарнӑ, ҫӗршывра экономика, культура вӑйлӑ аталанма пуҫланӑ. Эпир ыттисенчен маларах тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ. Анчах революцие наци катастрофипе танлаштаракансем те пур. Вӗсем православи тӗнне пӑрахӑҫлаттарса марксизм, ленинизм вӗрентӗвне йышӑнни, чиркӳсене пӗтерни инкек патне илсе ҫитернӗ тесе шутлаҫҫӗ. Революци чӑваш пурнӑҫне те тӗпрен улӑштарнӑ паллах. Купсасемпе улпутсем ытти тӑрӑха пӑлхавчченех куҫса кайнӑран ытлашши шӑв-шав пулман. Совет влаҫне хресченсем хапӑлласах йышӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Зоя Яковлева. Паян коммунистсем тӗп хулари республика тӳремӗнче Октябрь революцине халалласа яланхи пекех митинг ирттерчӗҫ. Уява йӗркелекенсем Раҫҫейри Компартин Чӑваш Енри уйрӑмӗ тата унӑн Шупашкарти комитечӗ. Ялана кӗнӗ йӗркепе митинга хутшӑнакансен ушкӑнӗ Гагарин палӑкӗ умӗнчен пуҫласа республика тӳремӗ патне хӗрлӗ ялавсем йӑтса анчӗҫ. Вӗсем тӗнчери пролетарисен ҫулпуҫӗн Владимир Ленинӑн палӑкӗ умне чечек ҫыххисем хучӗҫ. Кунтах митинг иртрӗ. Тухса калаҫакансем Октябрьти революци пӗлтерӗшне пысӑка хурса хакларӗҫ. Пухӑннисене коммунизм идеалӗсемшӗн малалла кӗрешме чӗнсе каларӗҫ. Пултаруллӑ чӑваш ачисем Мускавран Юрий Энтин ячӗллӗ фестиваль-конкурсран Гран-припе таврӑнчӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн черетлӗ сюжетра. Ачасем валли ятарласа ирттерекен «Чунка-чанка» фестиваль-конкурс Мускавра ноябрӗн иккӗмӗшӗнче кӑҫалхипе 15-мӗш хут иртрӗ. Маларах сцена ҫинче Юрий Энтин сӑввисемпе хывнӑ юрӑсене ҫеҫ шӑрантарнӑ пулсан, юлашки ҫулсенче вара концерт программине халӑх юррисене те кӗрте пуҫланӑ. Раҫҫейрен кӑна мар, тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчен пуҫтарӑннӑ ачасем. Мускавран, Магнитогорскран, Омскран, Шупашкартан тата Китайпа Молдова, Иорданипе Германи ҫӗршывӗсенчен. Чӑваш ачисем пирвайхи хут ҫак сумлӑ юрӑ-кӗвӗ уявне хутшӑнса фестиваль президенчӗн гран-прине ҫӗнсе илчӗҫ. Пире питӗ савӑнтарать. Чӑваш Республикин ялавӗ Мускав ялавӗ хыҫӗнче, ну, ҫумӗнче ҫакӑнса тӑрать. Апла пулсассӑн пирӗн ачасем ҫак фестиваль-конкурсӑн чӑнах та чи ну, илемлӗ, пуян, паха, ҫепӗҫ чӑваш юррине юрласа кӑтартаҫҫӗ ҫак фестиваль-конкурсра. Тата, паллах, Энтин ҫырнӑ юрӑсене юрлаҫҫӗ. Ҫак конкурса хутшӑнма вӗсем питӗ нумай ӗҫлерӗҫ. Чункӑ-чанкӑ фестиваль-конкурс питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесессӗн ачасен юратнӑ поэчӗ Юрий Энтин кӑҫал шӑп та лӑп 75 ҫул тултарать. Апла конкурсантсем ҫине тата пысӑк яваплӑх тиеннӗ. Ҫак фестивале хутшӑниччен ачасен тӗрлӗ ӑмӑртура ҫӗнтерме тивнӗ. Мускав хулинчи ӑмӑртӑва хутшӑнма чӑваш шӑпчӑкӗсене укҫа-тенкӗ енчен Сергей Бреус усламҫӑ пулӑшу панӑ. Чӑвашлӑхшӑн ҫунса тӑраканскер ҫамрӑк талантсене хавхалантарсах тӑрать. Тӑрӑшни сая кайман. Чункӑ-чанкӑ фестиваль президенчӗ Юрий Энтин ытти тӳресемпе хӗрсене пӗрремӗш турсенченех пысӑк балсемпе хакланӑ. Унтан гала-концерта чӗннӗ. Юрий Энтин ҫырнӑ «Птица сирена» юрра Чӑваш Ен чысне хӳтӗлекен Анна Андреева юрларӗ. Куракансем ҫак номершӗн тӑвӑллӑн ал ҫупрӗҫ. Анна сасси вӗсенче нумайлӑха упранса юлӗ. Композиторсемпе жюри членӗсем каланӑ тӑрӑх, халиччен ҫак йывӑр юрра никам та тӗрӗс юрлайман. Пӗри нотине ҫавӑрса илеймен, теприн сасси ҫитеймен. Анна Андреевӑшӑн хавхалантару сӑмахӗсем музыка тӗнчине ҫӗнӗ утӑмсем тума пулӑшӗҫ. Анна Андреева, Настя Егоркина, Анна Головина, Анна Окликова ячӗсем Шупашкар районӗнче те, Шупашкарта та тӗрлӗ конкурссенче час-часах янӑраҫҫӗ. Халӗ вӗсем ҫинчен Мускавра та пӗлеҫҫӗ. Чӑваш шӑпчӑкӗсем Чункӑ-чанкӑ фестивалӗн гала-концерчӗнче Григорий Хирбюн ҫӗршыв илемлӗ хайлавне шӑрантарчӗҫ. Юрӑ илемне Наталья Васильева лартнӑ чӑваш ташши ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртрӗ. Настя Егоркина мӗн пӗчӗкрен республикӑра иртекен ӑмӑртусенчен малти вырӑнсем йышӑнать. Чи сумли уншӑн Мехел телекурав конкурсӗн гран-прийӗ. Гала-концерта хальхинче 30 ытла номер кӗнӗ. Ачасен пултарулӑхне хаклама сумлӑ ҫынсем Юрий Энтин тусӗсем Евгений Крылатов композиторпа Иосиф Кобзон юрӑҫ килнӗ. Иосиф Давыдович сывлӑхӗ хавшанине пӑхмасӑр ҫамрӑк ӑрӑва сцена ҫинче мӗнле тытмаллине кӑтартрӗ. Пултарулӑхра ӑнӑҫу сунчӗ. Чункӑ-чанкӑ фестивальте ачасем юрӑ-ташӑпа кӑна мар, алӑ ӗҫ ӑсталӑхӗпе те ӑмӑрту ирттереҫҫӗ. Кам хӑй аллисемпе тӗрленӗ япаласене илсе килнӗ, кам илемлӗ эрешсем хатӗрленӗ. Пур илемлӗхпе капӑрлӑха та Юрий Энтин поэт ҫырнӑ юрӑсем тӑрӑх ӑсталанӑ. Никам та парнесӗр юлман. Республика кӑларӑм валли Светлана Литвинова, Зоя Яковлева. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чиперилы.